Dafydd Gyffyr dwi a dwi'n cynrychioli menter Môn. O ran y newid da ni'n gwneud, da ni'n gorffeithio unigryw achos da ni'n gweithredu mewn cymaint o feysydd gwahanol. Da ni'n fenter iaith, da ni'n datblygu cynllun yn ei morlais, da ni'n gwneud gwaith yn y maes amgylcheddol, da ni'n rhoi cymorth busnes. Ac yn aml iawn mae rhywun yn gweld cysylltiadau rhwng y gwahanol feysydd yma. A mae hwnnw'n ei hun yn plethu'n dda iawn hefo'r deddf llesiant. Enw ydi Emily. Dwi'n cigrewr i'r Blwch Democratiaeth neu Democracy Box. Da ni'n trio sicrhau bod pobl ifanc efo llais a da ni'n dangos iddyn nhw beth ydy democratiaeth hefyd, trwy can, trwy posteri, trwy cyfryngau cymdeithasol. Un o'n prif gynlluniau ni ydy cynllun yn ei morlais. Da ni wedi bod yn gweithio ar y cynllun yma 10 mlynedd bellach, a hwn ydy'r cynllun yn ei mwyaf yn y byd. A mae gennych chi menter cymdeithasol bach o Ynys Môn yn datblygu cynllun yn ei mwyaf ar byd. Felly mae hwnnw yn dipyn o gamp ac sa'r llawer wedi dweud bod o'n amhosib ond da ni wedi llwyddo hyd yma. Dwi'n meddwl amser da ni wedi dangos bod o'n amhosib yn bosib ydy pan da ni wedi sicrhau bod adnoddau ni gyd mewn Cymraeg a Saesneg. Mae wedi bod yn sialent, ond mae wedi sicrhau bod mwy o bobl yn gallu cymryd rhan ac hefyd, herwydd da ni yng Nghymru, bod yr iaith mae pawb yn caru, mae'n rhan o beth da ni'n trio newid. Hoffwn i Gymru fod yn wlad hunan hyderus. Yn y dyfodol, dwi eisiau gweld Cymru sy'n parhau bod yn chwyldroadol ac sy'n sicrhau bod nhw'n edrych ar ôl y cenedlaethau sydd i ddod.